Lá éile fádrig gáhíle sa néideag, mar uachtar na héireann is mín le ma bhanachtaí crí a cheola chuig muinter na héireann, ci bé átatá siad ar fud an dain. Pe áta na bhfuil tú tá tú mar cuid de chealach dain na héireann, agus is le chéile tá muid ag déanamh cilúra ar gultúr, ar nairacht agus ar stair. Seola ma bhanachtaí cumá lo siúd lena prébacha I náisiún agus I cultúréile ach a dhéanaan cilúrach linn ar lá seo, agus gan buchas ló as ach an tacaíocht agus an cabhar a thugann siad dar muinter thar lear, agus as an sim a taspánan siad I gúrsaí éireannacha. Inniu, irtar arin mach na bhí dhéanamh ar éireacht na fádrig, fear raibh lúcanna na dlúfartaíochta agus na déanaachta buint leis. Ar an lá spéisialta seo, le rion muid a rís ar nílseacht don cóionanas, don ceartas sosiálta, agus tugaimiis ara dá céile go háirithe dar séránig damda localacha atá stracáil sa saoil ar cúisina éasúla. Le blianta beaga nús, mar cuid a cilúra lá éile fádrig, cuirtar cuma glas ar irgniv calúla in seahinéirin agus haar lear, ars an uachtar an san áirih ar nói. Go jevan, buinean an dag les le lá éile néh fádrig len ar stair agus ar níireachtaí haar na céirta síirse agus neasplachas a bhaint amach. Inniu, tá an focail féin glas, nascathe mar symbol de cosant ar gósaíl an dá nádúrtha timpplarin, agus leis an tábhacht agus an prán atá buint le dal an lec leis na dúdláin atá roin chun ar blanad a chuimhnú dún féin agus don na glún a thiocaigh in níg. Ghlacha cinntaí in ile ag levéil damda ag gáhíle sa cúiteag. Cé gur ar an rialtas agus rialtas síal an dána tá an freagracht na cinntaí seo chuir gríc, tá sé tábhachtach gan lachamid len ar bhreagrachtaí féin, mar héránig de cuid an dáin, agus go línan muid arról pásanta chun ar dímpleacht a cumad sláán. Mar sin im lína agus irgibh na siad cóthaí cáúla ar fud an dáin, geall agus glach sin an ár lá éile fádrig. Déanam is cinna chun ar níhile dhéanamh chun dain níos gluise a crothú. Ar lá éile fádrig tagan muid le céile mar dhealach damda na héireann I deanta ar gáid ar fud na crinne. Déanam muid cilúra le céile ar na néthe lúgfar agus spiritálta sin den éireannachas, ar gultúr, ar spórt, ar nárán, agus deanga ina measc. Agus muid ag teach le céile, ní mór don ghlacha rís len ar núlgais mar héireánnig damda, agus go leanimid linn ag obair le séránig éile ar fud an dain, chun saoil níos slándála, níos cairime agus níos ihuúnathe a chrothú. Dain a dúil dóigh de gach sais fréigen, a heníon go bhfuil bochtain na standa, dúchléirú agus aspa cónanis ina aibanna a léirín ar dep mar cinna déna. Ar lá éile Pádraig gáhíle sa néideag, Guim siocán agus sonas ar gach duine ar an éileán seo, éránig a ragagan seo, nó éránig le haireachtaí, dína bhfuil nascacha le héireann, péát ar dain ina bhfuil siad, agus éránig ar fud an dain ar cáide linn, cilúra, sonna agus siocánta. Ber bannach.